Nou bilten nouvel pour sa Zedi le 6 Desanm, nou demar avek bann gran tit. Zofisye Komisyon Anti-Koripsyon, Abisandi Georgiou, in ganny trouve koupab lo trwa kont kot in demann serten gousen dimoun ki sa komisyon ti pe fer lanket lo la. CEPS in donn son reaksyon lo serten remark fer par bann manm Lasanble Nasyonal yer pandan diskisyon lo bidze CEPS pour 2019. Lapolis pe al lans en loperasyon pour konbat krim e ranforsi sekirite dan pei pandan sa sezon festivite. Nou al lo bann detay aprezan. Abisandi Georgiou, en zofisye Komisyon Anti-Koripsyon, in ganny trouve koupab lo trwa kont kot in demann serten gous en dimoun ki sa komisyon ti pe fer lanket lo la. Dapre sa ka, Di Georgiou ti demann sa dimoun 30 000 dolar e serten propriyete an retour pour li retard lanket dan son ka. Sete Ziz Burhan ki ti rann zizman lo sa ka ozordi apremidi. Apre ki i ti'n rann son zizman, avoka Msye Di Georgiou, Alexia Amesbury, ti demann avek Ziz Burhan pour pran serten konsiderasyon dan santans ki i pou enpoz lo son kliyan. Madanm Amesbury ti dir ki premye fwa ki son kliyan i fer en lofans, i ankor en zenn dimoun, in marye e i annan en zanfan ki ankor pti, e osi ki zis li ki travay i anmenn larzan kot lakaz akoz son madanm in ganny fer aret travay. I ti demande ki zis en santans prizon i ganny enpoze lo son kliyan, ki i ava en santans ki ganny sispann. Santans pou pase lo Abisandi Georgiou demen 11 er bomaten. Platform ki regroup bann sosyete sivil, CEPS, in dekrir serten remark fer par bann manm Lasanble Nasyonal pandan diskisyon lo bidze CEPS pour 2019 konman bann persepsyon. Sef Egzekitif CEPS, Michel Pierre, ti donn son reaksyon pandan en konferans lapres bomaten. Travay volonter fer par bann lorganizasyon non-gouvernmantal, peyman bann manm bord CEPS ek larzan ki CEPS i gannyen atraver Linyon Eropeen i parmi bann pwen ki ti ganny diskite yer pandan deba lo bidze CEPS pour 2019. Alafen deba, 700 000 roupi in ganny tire dan bidze ki CEPS ti demande, ki fer ki bidze CEPS pour lannen prosenn i aprezan 2.3 milyon dan plas 3 milyon roupi. Nou bezwen angaze at white paper stage, letan bann lalwa pe al sorti. Nou bezwen partisip dan bann forum e nou bezwen angaz build kapasite nou bann manm pour nou kapab fer sa. So nou'n santi nou'n demann en increase, zis pour nou ranforsi nou sekretarya. E Lasanble in deside, san pour konsilte avek CEPS, san pour envit nou pour nou vin defann nou bidze, pour nou defann sa kontribisyon ki gouvernman in donn nou, zot in deside pour koupe. I zot louvraz, nou aksepte sa, me selman nou, nou pa pou reste trankil, nou pou kontinyen nou travay, annan lezot fason nou kapab mobiliz resours. Vi ki CEPS pa'n ganny loportinite pour vin dan Lasanble pandan sa deba, Msye Pierre i dir ki zot in servi zot right of reply dan en let ki in anvoy kot biro Speaker Lasanble Nasyonal. Dan sa let in donn klarifikasyon lo serten sa bann pwen ki ti ganny diskite, vi ki i dir ki lenformasyon ki bann manm in partaze i pirman lo en baz persepsyon. Nou tann bokou koz lo volonter, volonter i sipoze travay pa ganny peye, volonter isi, volonter laba. Me par kont, par natir bann lezot NGO, i annan ki anploy staff. I annan ki annan sekretarya. Oke, e bann ki annan sekretarya, i fer bann gro gro aktivite, bann gro gro lenpak dan kominote, parey Nature Seychelles, parey S4S, parey ISFF, zot pe operate bann sekretarya ki donn en servis on a daily basis, 8 er, 4 er, e menm plis. So sa ou bezwen bann dimoun ki anploye e ki ganny saler. Dezyenmman, nou'n tann koz lo board fees. Mon le fer sorti ki dan CEPS, board members pa ganny okenn board fees. Me selman nou ed zot avek en allowance pour zot kapab kominik avek nou, get zot email on a daily basis. Si annan meeting pour al attend, si annan kominikasyon pour fer, zot bezwen fer li, e nou donn zot en allowance 1000 roupi. So nou pa ganny board fees parey tou bann board i gannyen. Lezot pwen ki ti ganny diskite ti konsernan lanrezistreman bann lorganizasyon non-gouvernmantal. Msye Pierre i dir ki CEPS pa anrezistre okenn lasosyasyon, me zot donn en servis akreditasyon ki volonter pour bann lorganizasyon ki anvi zwenn CEPS. Se biro Registrar Association ki annan manda pour anrezistre bann lorganizasyon non-gouvernmantal. Konsernan larzan ki CEPS i gannyen atraver Linyon Eropeen, Msye Pierre i dir ki sa larzan i ganny servi pour enplimant serten proze e en komite ti ganny met an plas pour sirvey son lenplimantasyon. Nou kont in ganny odite par en oditer, Bhandari and Co. OK, e nou kont in ganny submit devan lofis Registrar, ki the legal body pour bann NGOs, bann asosyasyon e menm platform sosyete sivil. E osi, nou ti'n submit ek Minister Finans. E sa ti ganny mete devan nou bann manm dan nou Lasanble Zeneral 2016-2017. E bann manm ti aprouv sa audit report. OK, so tou lenformasyon i la dan file. Si okenn dimoun ki enterese, ki anvi vin gete, nou open nou file avek zot, zot kapab vini. Si zot santi pour dir nou misuse the fund. CEPS i santi ki bann manm Lasanble Nasyonal i mank lenformasyon lo kwa sa sosyete sivil e ki zot fer. Se pour sa rezon ki zot pe demann en rankont avek bann manm Lasanble. Prezans lapolis lo semen dan bann kominote an zeneral pou konmans vin pli aparan apartir demen, la ki pe lans son plan loperasyon pou koensid avek sezon festivite lafen lannen. Sa loperasyon pe fer pou asire ki lalwa pe ganny obzerve e pou garanti sekirite e byennet tou dimoun. I pe ganny kordinen par diferan sant komann lapolis atraver pei. Avek sezon festivite Nwel ek lafen lannen ki pe aprose, i letan kot i annan bokou aktivite partou kote. E i annan en kantite mouvman dimoun e transpor, lizour konman aswar. E osi letan kot en kantite lofans kriminel i ganny fer, tel parey kot lakaz i ganny kase e vole, e kot dimoun i perdi zot bann propriyete personnel. E parey dan lepase, lapolis in vwar ki pandan sa letan, i merit pli vizilan e pli vizib pour dekouraz dimoun kas lalwa e pour fer sir ki tou dimoun i pas en moman agreab dan sa moman letan. E la, i pe al lans en plan loperasyon nasyonal kot i pe maksimiz e kordin litilizasyon son resours imen e lekipman atraver bann kordgard atraver pei. Dan bann loperasyon, prensipalman, kwa ki pe ganny targete, sirtou nou pran bann landrwa kot nou apel bann black spots, bann landrwa kot bann dimoun i rasanble pour angaze dan, souvandfwa, serten bann aktivite ilegal ou endezirab, par egzanp, konsonmasyon lalkol dan lapiblik, konsonmasyon drog dan lapiblik, ouswa bann lezot aktivite ilegal. Sa i enn bann aktivite, i pou annan osi bann patrol dan kominote. Lapolis trafik pou osi aktiv sa bann zour pour fer sir ki tou dimoun lo semen i pe obzerv lalwa e fer sir ki zot ariv se zot sen e sof. Ler i ariv sa bann letan Desanm, nou konnen pour dir letan festivite, i annan bokou lalkol i ganny konsonmen, vites i ganny fer lo semen, e kantite lofans. E ler nou, nou pe al fer sa, nou pa pe get zis lalkol. Nou pa get zis en dimoun ki sou, ki pe drive. Nou pe get tou. Tou lentansyon kriminel ki en dimoun i annan. Se sa ki, ler nou pe al dan transpor, pandan lafouy ganny fer dan transpor. Lannen pase nou'n vwar, se en kantite zouti ki nou'n tire. Pasaze ki pe servi lalkol dan transpor, dan lapiblik, ki lofans. Nou pa pe al zis alalalezer, petet, get en dimoun ki pa met seat belt, non. Nou pe get sa lentansyon. En dimoun deryer loto avek en mask, ki ou lentansyon? 2 er bomaten. Serten lekipman elektronik dan ou loto, ou pa kapab account for kote ou gannyen. OK? Tou sa la i bann keksoz ki nou pe al ranforsi. Tapaz lanmizik, i enn sa bann keksoz ki nou pe al gete. Nou pou fer sir ki dimoun i anmiz byen. E en lot keksoz ankor, se nou pa pe zis dan lavil, nou pran deor lavil. E si fodre osi ed lezot, petet santral osi, patrol lavil apye pour nou anpese ki dimoun i ganny vole. Lapolis in raporte ki swivan lanket dan sa ka ekstorsyon larzan, en trwazyenm dimoun in ganny arete dan sa ka kot en koup dan Sid Mahé in ganny vole plis ki 2.2 milyon roupi depi Fevriye ziska Oktob sa lannen. Sispe, en madanm 32 an ki reste Anse Royale, in ganny formelman sarze devan Lakour Siprenm yer, ansanm avek de lezot sispe ki ti lo rimann swivan zot larestasyon mwan pase. Tou le trwa dimoun pou reaparet devan Lakour le 18 sa mwan. Lafason ki prosesis pou deroule pou rekouver bann lakaz gouvernman ki zot twatir twil an beton in avarye, sa pou aplik pou bann lakaz Roche Caiman ki gouvernman ti konstri an 1996 e serten lezot housing estate dan pei ki ti konstri ant lannen 1999 a 2004. An tou, 758 lakaz i ekspekte ganny rekouver dan kad sa progranm. E bann zabitan pou bezwen fer serten kontribisyon finansyel anver sa prosesis. Parmi sa 758 lakaz ki zot twatir pe al ganny ranplase, ladan plis ki trwa kar i bann lakaz Roche Caiman ki ti konstri an 1996. Larestan, en pti pe plis ki 200, i bann dan lezot housing estate atraver pei ki ti konstri ant 1999 a lannen 2004. Sa dan en kenzenn lezot housing estate atraver pei. Depite Sekreter Konsey Minis pour bann zafer Polisi, Madanm Margaret Pillay, i dir dan kad sa prosesis, i annan serten kategori lakaz ki gouvernman pou kapab asiste finansyerman, tandis ki lezot gouvernman pou fasilit loan pour sa bann dimoun kapab rekouver zot lakaz. Bann lakaz ki pli vye ki 15 an, par egzanp, bann dimoun ki sa lakaz i pour zot already, zot bann homeowners, zot a kapab ganny akse avek loan, gouvernman fasilite pour zot kapab ganny loan pour rekouver lakaz. Bann lakaz ki pli zenn ki 15 an, gouvernman a kontribye 50% dan rekouvertir sa lakaz. Apre i annan ki lakaz i ankor pour PMC, alor PMC ki ankor ekip tou son maintenance e tou son keksoz. PMC alor li pou ganny manda pour sirvey sa bann rekouvertir, pour fer sir ki i pe ganny fer byen, koumsa ava napa problenm apre dan lefitir. Sa proze an antye pour sanz twatir sa 758 lakaz i ekspekte kout en sonm anviron 70 milyon roupi, ki vedir an mwayenn pour sanz twatir enn sa bann lakaz i kapab kout en pe plis ki 90 mil roupi. Kestyon se, eski tou sa bann dimoun afekte i annan sa kapasite finansyel pour kapab ganny sa bann sonm larzan? Nou konnen pour dir Minister Labita i annan kantite scheme an plas pour ed dimoun pour zot kapab, konnen, ganny en lakaz e viv konfortableman e annan kapasite pour mentenir zot lakaz. So, mon mazinen en dimoun i ava kapab met son ka devan avek gouvernman pour vwar ki mannyer, ki pli bon advice i kapab gannyen pour li kapab fer sir ki son twatir i ganny rekouver e i kapab pe viv konfortableman dan son lakaz. Sa prosesis sanz twatir sa bann lakaz i ekspekte pran 4 an pour konplete. E Madanm Pillay i dir ki la ki Konsey Minis in donn son laprouvasyon lo lafason ki sa prosesis pou deroule, so bann lezot detay ava ganny anonse byento. Zis pour note ki sa bann twil ti servi pour kouver bann lakaz pandan en letan kot ti annan serten difikilte pour ganny materyo konstriksyon dan pei. Sesel pe met pare pour akeyir plis tranzaksyon finansyel atraver sistenm nimerik e osi met bann regilasyon an plas pour pli byen zer sa sekter. Lotorite Servis Finansyel, FSA, in war li neseser pour edik travayer dan sekter finans pour zot vin pli familye avek bann nouvo fason fer biznes ki laplipar lakonpannyen etranze pe vin avek. Zot in fer sa atraver en sesyon kot lotel Savoy avek partisipasyon tou bann partner konserne dan sekter finans. Teknolozi finansyel i enn ki'n devlope okour sa bann dernyen lannen konman parti katriyenm revolisyon endistriyel ki baze pirman lo devlopman teknolozi an zeneral. Bokou tranzaksyon biznes, peyman i fer atraver internet, kot dimoun i servi larzan parey dolar, ero, yen ek liv sterling. Me i osi annan en lot mwayen peyman ki bann biznes pe servi atraver internet, cryptocurrency. Sa i lamonnen nimerik. Sef Egzekitif Lotorite Servis Finansyel, FSA, Dokter Steve Fanny, i dir ki menm si bann biznes Sesel pa pe aksepte tranzaksyon avek cryptocurrency pour lemoman, FSA i krwar ki tre byento bann biznes pou konmans servi li. Bitcoin, Ethereum, tou sa bann larzan digital, sa i bann cryptocurrency. Bitcoin i en komodite li. Nou apel sa en komodite parey en share. En share i en komodite. Savedir, ou ganny ou larzan, ou aste ou share, ou share son valer i monte, ou kapab vann li ler i monte, ou fer profi. FSA in fer en kad legal pour permet bann biznes fer bann tranzaksyon avek cryptocurrency. Par egzanp, nou annan nou en konpannyen ki annan li en platform, en platform i en pe parey ler ou pe trade keksoz lo stock exchange. I annan en konpannyen apel BitMEX, en Seychelles company, ki li pe trade en kantite Bitcoin. E tou sa bann konpannyen, en kantite zot osi pe issue what is called en ICO. ICO i en initial coin offering. I parey ler ou pe al konmans aste shares dan en konpannyen. Ou konpran mwan, ou aste li avek larzan, Be li sa nou aste li bann digital coin. E tou sa bann diferan aktivite finansyel koumsa, as complexities, ou bezwen annan en regulatory framework around it. E pour sa nou'n fer nou what is called en sandbox regulation. I eksplike ki sa bann konpannyen i bezwen fer, koman i customer i ganny protected, koman i peye, tou bann keksoz i annan son whole risk management framework. Tou sa la ki ganny fer. E aprezan, ler nou fer sa, akoz nou annan en kantite nou bann konpannyen parey nou bann IBC, bann International Business Company ki anrezistre Sesel, ki pe operate overseas, zot pe ofer fintech related products or services. Nou anvi met zot dan sa bwat la, dan sa sandbox, pour nou regulate zot, pour nou gete ki bann prodwi, bann servis ki zot pe ofer, e fer sir ki tou bann customer i happy. Zisteman, travayer dan diferan departman finansyel, parey Lotorite Servis Finansyel, FSA, Labank Santral, travayer Departman Finans, Biro Attorney Zeneral, Tropex, parmi lezot, in ganny plis konesans lo sa nouvo mwayen peyman finansyel dan en sesyon ki zot in swiv lo teknolozi finansyel fintech. Bann partisipan in osi aprann mannyer pour servi nouvo teknolozi pour fer pli byen zot travay sirveyans e fer sir bann dimoun pe swiv regilasyon. All bann issues ki nou pe rankontre dan regulatory, i met teknolozi ladan pour fer li pli fasil. Par egzanp, mon bezwen fer en passport check pour gete si sa paspor kopi ki mon annan, ou pa ganny the passport, ou ganny zis sa page with the numbers. So mon bezwen konnen si sa dimoun i vreman egziste e si sa paspor i valid, and sa teknolozi pou ed ou because i pou automatically show and it's linked, i dir ou vre sa dimoun i egziste e sa portre ou sa dimoun and sa passport number is for real. Fasilitater sa sesyon, Msye Henry Arslanian, ki sorti kot lakonpannyen PricewaterhouseCoopers Hong Kong, i dir ki teknolozi finansyel i anmenn en kantite benefis ekonomik. Now, obviously, there's a number of economic benefits when it comes to fintech. For example, there was a study by Citibank last year that mentioned that 30% of banking jobs, one job out of three, may disappear over the next decade. So obviously, these are a lot of jobs that are being done right now manually, may be done not only with fintech, but also artificial intelligence. So one of the actually benefits of fintech is to see how we can actually use that talent base that we have in more value-added areas that are not easily automatable. But also on a more broader perspective, it also provides a competitive edge to any jurisdiction that embraces fintech because it enables them to be competitive at the global level. And I think this is one of the things that Seychelles is trying to achieve as well. Msye Arslanian i dir ki fintech i form parti sa stratezi pour bann pei letan zot pe met an fors bann regilasyon ek servis ki zot ofer. E i krwar ki Sesel pe fer sa premye pa pour enkorpor teknolozi finansyel dan son sistenm. Nou'n ariv a lafen nouvel. Mersi pour swiv sa bilten.